Zambisi 3 TV getba d pʋʋsda ne woto wẽnde na bõe n maana ne rẽ lekõod rũndã tɩ d na le rɩk kibay sẽn be ne moore n taas yã la d pakda rũndã kibaya ne Burkina Faso karen-saam namba pa sak kɛgra sul kãsengã yɩ septembre kiuugu rasem 17 yʋʋm 201 la waya la b yãk yã Anatole Zongo tɩ b lʋɩ kãsem na pa sak kɛgr sulla taoore yʋʋm la kiuugã yopoe loogr poore sul-kãngã sẽn tʋʋmde b yalsame n na n komse tɩ wã buud toor-toore b sẽn zoe n maane la gãng n gɛsga sẽn na n yɩlẽ tɩ zu-loees ninsã sẽn zĩnd b tʋʋmã b sẽn zoe n tʋma b tõog n paama yidgri yɩ avril kiuugã rasmã a yoobe la sẽn paasd zug n be b na n maana gãng n gɛsga sẽn kẽer ne remsgã buud toor-toore Burkina Faso gʋʋs ne sẽn dɩke sẽn kẽed ne karongã bãng kaset sebra baoobo sẽn yaa baka n paase BPC wa paamda vẽenem ne Mikael Tugri la Ami Valia. Pa sakr sulb sẽn boond tɩ sɩnɛsã sagendbã sẽk-kãngã sagendbã na maana gɛɛl buud toor-toor sẽn kẽed ligdi la tʋʋm wɛɛngã b sẽn tõog n tʋme yʋʋmda pʋsʋkã rẽ loogr poore b na leb n gesa na kẽnd ninga b sẽn dɩk sẽn kẽed korengã wɛɛngẽ wã ra tɩ yetɩ BPC wa leb n paas baka na kẽndr kãngã kɩtame tɩ karen-biisã n leb n paase pa sak kɛgr sulla neb kẽerba wĩneg tɩ pa sake ne no-kãensã ye a Anatole Zongo tɩ yaa sɩnɛsã seb-gũnd kãsenga wĩnigame tõnd na n kõ tõnd me togsg sẽn kẽede na kẽndrã b sẽn dɩk sẽn kẽed BPC wa ne baka sagendbã na n kõ koees n wĩnig tõnd na kẽnd ninga tõnd sẽn segd n dɩke la mam menga woto wa zoe n mii na kẽndr sãnda tõnd sẽn na n dɩke sɩnɛsã naaga ze-sɛɛza la ze-sɛɛza me tʋma yʋʋm ninga sẽn loaga wã korengã wɛɛngẽ sẽn n kɩte tɩ korengã rẽ yʋʋmda pa yɩ zaalem ye tõnd yeelame tɩ tɩ segd n yãaga karen-biisã la tõnd sẽd yãagb lame tɩ paam kaset sõama rẽ n yʋʋmna rẽ wã tõnd na le gesa na kẽnd ninga tõnd sẽn na le rɩk n tõog n yãag b rãnda tɩ b wags taabã sã n wa sɛ bɩ b kaset sã tõog n le yɩ sõama sẽn kell ne yʋʋmda pʋsʋk tʋʋma sɩnɛsã seb gũnd kãsengã ne biru wã wĩnigame tɩ gɛɛla seka pẽgbo hal baa ne coronavirus n leb n pase t'a sob sodsã sẽn namsde tẽngã korengã wɛɛngẽ wã sɩnɛsã maanda boolle korengã tẽn tʋmdbã fãa gill lagem taaba tɩ b tõog b mao korengã wɛɛngẽ la sagendbã pa sak kɛgr sulla tigsug-kãngã wã ad b na leb n dɩka ne kẽnd paal ne selfãnt ninsã pa sak kɛgr sulla sẽn tar n tʋmdẽ wã a Anatole Zong kell n wĩnigame tõnd tõe n yeelame tɩ d paama pa sak kɛgr sulla me taoosgo tõnd leb n datame n bãnge na kẽnd ninsb fãa gilli tõnd sẽn na n dɛgsã tõnd tara sagendba tõnd tara karengã taoor dãmb b sẽn boond tɩ inspecteur dãmbã n leb n paase lekol sã taood dãmba tõnd leb n na n le lagma taab n tʋme tɩ tõnd sulla kell n pa ze-sɛɛzã pʋga pa sak kɛgr sulla sagendbã tigsug-kãngã wa sẽn zĩnd avril la kiuugã rɛsmã yoobã kell n yaa wakato tɩ b kell n le kõ sore tɩ b na n tags wakat ninga b sẽn na leb n yãke n maane b sek taabã b sẽn boonde tɩ congrès ordinaire. Barka Ami Valian n na leb n wilg tɩ Afrique tẽmse wĩndg sẽn lʋɩ tẽ tẽmsã taoor dãmba talla sɛk taabã yaa sul kãseng ninga sẽn geta koms rãmba yelle la b sɛk taabã yaa sẽn na yɩl n tõog n gese na kẽnd bʋg la b tõe n komse n na yɩl n tõog n yãag b rãmb ninsi sẽn vɩɩb ne komsdmã tɩ b me tõoge n kẽes b toogo politika wɛɛngẽ sɛk taabã a yɩa avril kiuugã rasmã yoob la paka kulemse d paamda vẽenem Burkina Faso ministre pap ninga sẽn geta zoe-taab kũngã yeele Marie Laurence Ilboudo Martial sẽn kõtd vẽenem. Tõnd na n pʋʋsa Afrik komsã n wat n sɛg taab ka wã na n yẽ sẽn gese bõe la b tõe n maane na n sõng pagb ninsã yaa komsã tɩ b tõog n zĩnd zĩig n tõe n zã mense la b zã zãma wã la b zã tẽngã tɩ rũndã tɩ tõnd premier ministre yãk tõnd tɩ tõnd was yẽs ne bãmba n yet tɩ tõnd gouvernement wã na n zĩndame n gese gom ning sãmbã na n yɩ tigs kõngã pʋga tõnd na n dɩk b lame na n tʋme na n sõng Burkina Faso pagba fãa yaa sɩd tɩ b gomda komsã yẽ la tõnd miime tɩ rũndã rũndã komga ni neb ninsã me n ka komsa b tog n zĩnda ne taaba n me tẽngã la tõnd sã n gom komsã yell bala n yĩm neb taabã me woto la nasadãmbame tɩ inclusion ka tõe n welg ye welgrã ka sõma ye tõnd yetame kom bũmb ninga na n sõng komsã tõe n sõnga pagb ninsã me n ka komsã tɩ tõnd kẽng ne taaba n na n me Burkina Faso la tẽng taabã me yaa mim tɩ Afrika waa ne Mali waame Côte d'Ivoire, Gabon, Afrique rãmbã fãa vɩɩsã fãa waame yaa tẽms 40 m tẽed n wa bɩ yaa tẽms 40 n tog n be ka donc b fãa na n zĩndame n gese no-kẽndr bʋg la tẽng fãa na n dɩke na n sõng pagba tɩ pagba kẽng taoore n na n yɩɩd fãa na n sõng pagb ninsã n komsã tɩ b tõog n tʋm n kõ b tẽmsã. Mars kiuugã rasem pisi la wai na n tʋg n tãagɛ rasem 61 Burkina Faso ministère ninga sẽn geta tʋm-tʋmdbã yella. Tɩ ka kiba kɩtba na n wilgba tʋʋma buud toor-toore ba sẽn tʋmde tʋʋm noorã pʋɩs zãnga ya sasa kiba kɩtba sẽn tõog n maan nif kaseto ne remsg buud toor-toore sẽn yaa rems paala b sẽn maan ne ministɛɛr wã d paamda vẽenem ne Mami Diana Kamabu la Ami Valien. Rasmã tãabo yaa woto ne la b yãk n kõ kiba kɩtba tɩ b na n bãng tʋʋm nins b fa gill sẽn tʋmde ministɛr ninga sẽn geta goos ne tẽn-tʋmdbã yelle zĩigẽ wã. Ministr Seyni Ouedraogo sẽn ta ministɛɛrã pʋg tɛka bãmb ne b tʋmd n taasã regsã na kẽnda n na n lebg n manege ministɛɛrã tʋʋma wã buud toor-toore tɩ sak b fãa tʋʋma la tõog n leok nin-buiidã raabo. Rẽ na kẽnd paal la b lebg n dɩke ministɛɛrã pʋga. A Seyni Ouedrao wĩnigame tõnd tara na kẽnd paal sẽn na maan bãmb piiga tõnd sẽn be manesg zugu moas-moasã pʋgẽ wã la rẽ fãa yaa sẽn na yɩl n tõoge tɩ tʋʋmã wã buud toor-toore sak tʋʋma nin-buiidã sõngr yĩnga. Mam tɩ n mi wa zĩimẽ n yãk tɩ n tʋmda yembre n sos neng ne nenga n sok yẽ me togsgo yẽ me sẽn tõe n kẽesa toogo tɩ tʋʋm noorã kẽng taoore. Ya nika fãa sẽn kõta togsga la tʋʋm noorã sẽn tõe n manege n kẽng taoore tɩ sakd fãa yit tʋʋma. Na kẽndrã b sẽn dɩk sẽn tũudi goos neerã tẽn-tʋmdba yella n leb n paase wags taabã n paam goos neerã tʋʋmã pʋgẽ kẽ b sẽn lebg ne nasaara nu-sʋʋm tɩ paala a tʋʋm ka tegse la b lagm n toeem ministɛɛrã pʋga. Toeen kãngã yaa sẽn na n tõog tɩ goos neerã tẽn-tʋmdbã fãa gilli tʋm ne nasaara nu-sʋʋm tɩ paala tɩ ministɛɛrã meng kẽng taoore. A Abubakari Sawadgo sẽn yaa bãng mita n be ministɛɛrẽ wã wĩnigame tõnd tɩ n yeelame tɩ 2021 wã yʋʋmde na kẽnd paal sẽn na maan bãmb piiga la tõnd degs yã sẽn tʋʋd ne nasaara nu-sʋʋm tɩ paala. Na kẽndã wã pʋga kõsɛb sẽn kẽede ne goos neerã raasã baoobã beebe yaa bũmb tõnd sẽn dat n lebg n manege. Tʋʋm kãng meng zoe n bee na kẽnd sõng zugu wã fãa gilli yaa sẽn na yɩl n tõog n sõng sõnge tɩ tõnd tʋʋma wã tõog n kẽng taoore n ta nin-buiidã raabo. Na kẽnd paal kãensã fãa gill raabo yaa tõog n sõng goos ne tẽn-tʋmdbã b tʋʋmã wɛɛngẽ tɩ b tʋm sõma la yɩ neere la leb n yɩ sõnge tɩ arzɛkã b sã n na wa rɩka n tʋme ba yɩ tʋʋm tɩrga n yɩ sõma n tar yõodo n wʋm biisi. A Seyni Ouedrao wĩnigame bũmb ninsã fãa yɩl tõnd sẽn toeema ad pa zond yaar woto la tõnd yik n maan ye. D leng n zĩnname n taks n dɩka n gʋls sebr zugu n yaool n dɩka n ning na kẽndr pʋga tɩ tõnd gesame tɩ tʋʋm kãensã tõnd sẽn toeem dũnda rũndã wã a yaa bũmb sẽn tõe n wa sõnge zamaan paalgã rãmba. Goos neerã yiisda yʋʋmd fãa sẽn ta 94 million n yaood ministɛr rãmbã roog tɩ ligdi sẽn na yɩl n tõog n booge tʋʋm kãngã goos neerã sẽn tʋʋm ne ministɛr ninga sẽn geta goos neer tẽn-tʋmdbã yelle rat n maana toeengo sẽn kẽed ne yel-kãnga tɩ bala immeuble bõogẽ wã lebg n bee manegr zugu la a nan sa ka la kiuugã wãna sẽn wat bala. D gomda masã Burkina Faso nin-buudã na kõ taab sugri tɩ sul sẽn sakde Mouvement Je suis Burkinabé. Mouvement Je suis Burkina y ka fara wilgame tɩ b talla sɛk taaba sẽn na yɩl n tõog tɩ tʋʋmã buud toor-toore b sẽn tigli tɩ yaa ministɛr ninga sẽn geta burkindãmbã na kõ taab sugri sẽn yaa Zéphirin Diabre ministɛɛrã tʋʋmã tõog n paame pidsgu nanda tɩ pak ministɛr kõngo sud-gãngã ra zoe n dogame b ra zoe n sɩnga tʋʋma la wilgame tɩ b na n komsa tʋʋmã buud toor-toor b sẽn maana n sagl tẽngã naab nugẽ tɩ b ges tɩ na tõog n paam pidsgu tɩ bala bãmb me sulla vɩɩm ra yaa rẽ la b rata. D paamda vẽenem ne Abdulaziz Bugmã sẽn yaa sulla taoor soaba sẽn kõt d vẽenem tʋm taaga Mikael Tugri micro wã. Mouvement Je suis Burkina yaa sul sẽn dog n ta yʋʋma tabɛr naas woto bao tɩ burkin dãmbã na zems taaba tɩ yãmb yẽem tɩ wakat fãa yãmb kiba kɩt meng n be ka n yɩb n wa tõnd tʋʋm wʋsgo. Tõnd ka yãnd sẽn gũud tɩ tẽngã naab yet tɩ b zems taaba b créer ministère la tõnd gat taabe la tõnd maana rũndã tigsgã n dat n bool burkin dãmbã tɩ d kell n yãag tõnd tẽngã taoor soaba tɩ yãmb yẽem tɩ b sigla ministère n boond tɩ zems taab ministère. Bãmb me sẽn tõog n lugl yõ wã yaa sõm tɩ tõnd me bood tõnd tẽngã zu-raado a société civile a politique taoor dãmb ne zẽng ne dĩin taoor dãmba tɩ d wa tɩ d ges bõe la tõnd me tõe n maane n dɩk n tɩ n kõ tẽngã naab tɩ b paase tʋʋm ninga bãmb sẽn dat n tʋme tɩ burkin dãmbã zems taaba. Donc yaa rẽ n kɩt tɩ tõnd kosd bã-yõkdgã yaa maître Alide Ouedraogo tɩ yãmb miime tɩ bãmb yaa ned sẽn mi justice yɛla depuis tõnd tẽngã soog meng tɛka b yẽ yɛl wʋsgo kɩtame tɩ bãmb wĩndgi tɩ no-kẽner buud toor-toor beeme tõnd sẽn tõe n dɩk tɩ zems taaba ra nams ned baa ye d tõe n kẽnga bʋ-kaoodb taoor nasaara bʋ-kaoodb taoorã tõe n kẽnga be rog mik na namsã me tõe n ninga b nug beene n kẽed wa zĩisã wɛɛngẽ. Yãmb mim tɩ neb yõ yãgse la tõnd na n wĩnigame tɩ rũndã yibeoogã nebã bãng tɩ wĩnigã bʋʋd tõe n zĩndame ka yet tɩ na n gãnega bʋʋda ye bʋʋda na n zĩndame. Zems taabã me na n zĩndame. Nebã sã n bãng woto bala, ned fãa na n paamã na paame tɩ tõnd kell n kotẽ tɩ Burkin dãmbã kell n maan sugr bala tɩ d yã naabã naag Roch Marc Christian Kabore tɩ tõnd neb sẽn be wa we-loorẽ b tõog n lɛɛg n wa tɩ d zĩndi tɩ haya n zẽkd sugre. Tõnd wilgame tʋʋmdã sã n sɛ woto, yãmb yẽem tɩ sɛb gomdg n be taoorã, yãmb yẽ tõnd tʋmd taagã yẽ tõnd kɩrengã bãmb zoe n gʋnda sɛbã avant tɩ tõnd yika wã menga rapport na n karema sẽn zĩ pʋgẽ wã nifẽ tɩ b bãng tõnd sẽn seg taabã sẽn gom tɩ bũmb ninga tɩ tõnd na n maana tɩ na maane n taas tʋʋm ning tõnd sẽn tʋma moasã rũnã kaan wã tẽngã taoor soaba Roch Marc Christian Kabore. Tõnd yẽ kõta d paasga la yella na yɩ wa ne a kõn yɩ wa bee ne bãmb la tõnd dat n kell n kenga pelse tɩ tõnd tʋʋmdã yaa paasga la d boond nebã Burkin dãmbã fãa tɩ b yiki tɩ d yãag tẽngã taoor soaba tɩ zems taabã yɩ sɩda tɩ tõnd daaba yaa botone. D na n goma zoe-taab kũngã n sõng taaba tɩ lagem tar sul sẽn sakde Hope for Burkina Youth koɛɛ-koɛɛga a bɩ maana tagsgo na n yãage pagb ninsi sẽn vɩɩb zu-loeese ne b kõmba yaa région du Centre Nord soogo ka yaa n sõngba ne sɩd fãntles ning tɩ b tõoge n tik nu-tʋʋm bõonego maas ne n tõog zãb mense yɩa arba marsã kiuug la sẽn pistã la a yembre bãng tɩ ne fãa yaa sẽn na yɩl n tɩ tãnsoab soolsa manesem yʋʋra tõog n kolg yoogo tɩ ne teelga bɩ pagba me tõoge n zãb mense n pa teeg nebã taab sõngre d paamda vẽenem ne a Jacob Ouedraogo sẽn yaa api taoor soaba sẽn kõtdo la yaa sẽn sawadgo n pɩt nedo. Tõnd yibeoogã tʋʋmda yaa Association Hope for Burkina's Youth sẽn yaa sul sẽn get kom-bi-bãnegã sẽn be zu-loeesã yɛl wɛɛngẽ. Tõnd maana tʋʋm noore sẽn yaa sẽn na sõng pagba kambã ma rãmba n be nimbãaneg pʋgẽ wã tɩ b tõe n paam sõngr bilfu b me maan nug tʋʋmde n na n yɩlg tɩ bãmb me tõe n zãb menga la b zãb kambã tɩ wakat ning bɩ tõog sõngba école la wɛɛngẽ tɩ kambã ra wa pa yir ye. Dal yaa rẽn kɩ tɩ tõnd tɩ taab ka yibeooga n na n kõ ligd bilfu tɩ ned fãa teg n sɩnga tʋʋmde tɩ d yem tɩ tõnd province ka wa zu-loeesã wʋsgo dal tõnd sullame a sẽn luglg tɛka sẽn ta 2010 n wat wã tõnd dɩkame tɩ yaa biiga ya zu-loɛɛgã ya tõnd zu-loɛɛga dal kɩtame tɩ tõnd maan zĩiga tɩ kam nins n wat n be zu-loees sẽn tɩ loog wʋsgo action sociale tõe n kõb lame tõndo tɩ tõnd deem n zãka n ges b vɩɩmã wɛɛngẽ sẽn kẽed neb rɩɩbo laafɩ b école bũmb fãa zãnga tõnd geta b yelle centrã pʋgẽ kaande. Dal tõnd leb n modgame n leb n pak tʋʋmd sẽn na n zãms wa kom pugle wã sẽn kẽed ne sẽebã tɩ ned fãa tõe n bãmb nug tʋʋmde n na n tõog n zãs menga. D leb n tara zĩigã sẽn zãmsd kamba sẽn kẽed ne gilmda goama sẽn na yɩla tɩ bãmb me kaorengã tõe n kẽnga taoore la d wilgd nug tʋʋm paalsã bãng rãmbã sẽn tara n boond tɩ informatique tɩ wilgd b na yɩla tɩ biig fãa zãng tõe bãmb me tõe n yɩ wa kambã taaba. Tõnd daaba yaa wotone. Dal yibeoogã tõnd sõnga pagb sẽn ta bãmb piiga tɩ ned fãa zãng na n tõog n maana nug tʋʋmde n tõog n zã meng la zã kamba n yaa kom-kɩdsb sẽn be nebã. Alim sãn-bisi yaa ne sant noorã kɩbay la d na n pʋʋs taaba la d le kõ taab sɛka beoogo tɩ kɩbay sẽn be bɩ d le rɩke n le pʋɩ ne yã n tʋm taasã naagd lame tɩ d pʋʋs tɩ barka sẽn dɩk weere n gesdo n na n kɩlle na wẽnd-doos n kõdo n mina.